Билии-көрүү эйгэтигэр бигээн сиэтэн уһуйбуттар, үөрүү үрдүк үктэлигэр үгүс көлүөнэни үөрэтэннэр дьоллообуттар учууталлар буолаллар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Сунтаардааҕы гимназия учууталларын сырдатар үлэбин салҕыыбын, сэһэргэһиэх биэриим бүгүҥҥү ыалдьыта Евсеева Любовь Егоровна. Евсеева Любовь Егоровна, Сунтаардааҕы гимназия директора, үрдүк категориялаах омук тылын учуутала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, педагогическай албан аат мэтээл бастакы степеннээх кавалера, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Барҕарыы уонна Саха Азия оҕолоро фондаларын стипендиата, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр педагог-наставник, учууталлар учууталлара, түөскэ кэтиллэр бэлиэлэр хаһаайкалара, норуот билиниитин ылбыт уон чулуу учууталтан биирдэстэрэ, Сунтаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Любовь Егоровна идэтигэр бэриниилээх, уһулуччу учуутал, сатабыллаах салайааччы, үлэни өрө туппут саха далбар хотуна буолар. Любовь Егоровна салайааччы быһыытынан араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттар. Ол курдук улууска ыытыллыбыт үөрэҕирии үлэһиттэрин ыһыаҕар, салайааччылар иккардыларыгар ыытыллыбыт Далбар хотун күрэххэ кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Илья Семенович Иванов үбүлүөйдээх сылыгар анаан улуус салайааччыларыгар ыытыллыбыт күрэххэ профессионал директор аатын ылан кыайыылааҕынан буолбута. Бүтүн Арассыыйатааҕы үөрэх инновационнай бырайыактарын куонкуруһугар Москва куоракка 164 оскуолаттан бастакы миэстэни ылбыта. Улуус салайааччыларыгар ыытыллыбыт сахалыы араатар күрэҕэр кылаан кыайыылааҕынан буолбута уонна быйыл ыытыллыбыт Бүтүн Арассыыйатааҕы «Директор года» региональнай түһүмэҕэр лауреат үрдүк аатын ылла. Ону таһынан педагог-наставник түөскэ кэтиллэр бэлиэнэн наҕараадаланна. Бу курдук түбүктээх үлэ үөһүгэр эргимтэ киинигэр сылдьар мындыр салайааччы Любовь Егоровна дьыл кэмиттэн тутулуга суох айылҕалыын алтыһан, онтон күүс-суох сэниэ эбинэн эрэллээхтик иннин диэки хардыылыыр. Любовь Егоровна бүгүн кэпсэтиигэ ыҥырыыбын ылыммыккар ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна көрөөччүлэрбитин кытары олоҕуҥ сэһэниттэн үллэстэргэр, арыллан кэпсииргэр ыҥырабын. Ааспыт сыллар быыстарын сэгэтэн көрүөххэ, көрөөччүлэрбитин кытары бэйэҕин билиһиннэр. Мин төрүт Сунтаар олохтооҕо төрүөхпүттэн манна олорон улаатан, Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрэн, оскуола кэнниттэн ото эмиэ сытыы хотуу баҕайы быһыылаах этим, ол иһин бастаан били эдьиийбин үтүктэн почта телефонистканан үлэлээбитим интэриэһинэй бай үлэтэ. Сунтаар улууһун республиканы бүтүннүү кытта сибээстээн, бүтүн Сэбиэскэй Союһу кытта сибээстээн олорбуппут үчүгэй бай үлэлии сырыттахпытына били райкомҥа ыҥыран ыланнар Элгээйигэ комсомольскай тэрилтэһэ кэрдээнэн тахсаҕын диэбиттэрэ, то ол хахха били комсомол диэн эттэ дохокуон диэбит курдук онно тахсыбытым. Онтон үөрэххэ барар икки сыл үлэлээн баран үөрэххэ барааһын буолбутугар мин оскуола сылдьыахпыттан мечтайдаабыт мечтам диэн журналист буолуохпун баҕарар этим. Ол журналист буоларбар ханаабар өссө журналист международник диэн мечталаах этим. Москва баран үөрэним. О международник буола бараан бастаан омук тылын үөрэтиэхтээхпин диэн дьэ омук тылыгар Марис Торез аатынан омук тылын били головной институтугар үөрэнэ барбытым, хахалартан бастакы барбытым быһыылааҕа. О мин иннибэр Георгий Петрович Артамонов били ФИА декана аспирантура үөрэммит этэ, как раз кини куратор эмиэ куратор буолбута Соколова Елена Петровна диэн. Төрөөбүт дойдубар баҕабынан эргиллэн кэлбитим, онно барыахха сөп этэ, ханна баҕарар. Бастаан миигин ол хакка распределение диэн баар этэ, Новосибирскай академгородок анаабыттара. Биирэ, иккиһинэн буоллаҕына Алжир республикатыгар тутууга переводчигынан. Ити иккиттэн тал диэбиттэрин биирин да иккиһин да талбатам Алжирга барыахпын таахта баҕарбытым эрээри, ийэм телефонунан олох кытаанахтык боппута, ол иһин барбаккабын ото Новосибирскайга ол технический переводчик буолуохпун баҕарбатаҕым. Ол иһин көрдөһөн ото үчүгэй баайы деканнаах, учебный ректордаах этибит. Олор свободное распределение биэрэн төрөөбүт дойдубар республикабар кэлэн учууталлыы барабын диэн. Ол биричиинэтэ эмиэ биллэр. Ол 5 сыл үөрэнэрим тухары бастакы курс кэнниттэн лааҕырга үлэтэллэр, пионер лааҕырыгар үлэлээбиппит, наһаа сөбүлээбитим оҕолору. Французскай лааҕырга онно үлэлээбитим. Онтон иккис курсу бүтэрбиппитигэр тэрилтэлэргэ араас били Москва выставкалар бөҕө буолаллар этэ, олорго переводчигынан эмиэ били омук сирдэриттэн кэлэр. бизнесменнэр был билиҥҥилиинэн санаатахха кэлэллэригэр онно переводчигынан үлэлээбиппит. Улаханнык сөбүлээбэтэҕим. Онтон үһүс курска тахсыбыппытыгар дьэ педагогическая практика диэн барыахтаах эбиппит күһүн арай. Ону били эмиэ французская школаҕа түбэстим. Французская школа имени Ромена Роллана диэҥҥэ. Ол онно сразу учуутал быһыытынан учууталларыгар дьаҥаабыт этэ классоводтарыгар дьыбыт уонна учууталларыгар дьыбыт онно били сразу учуутал быһыытынан туруоран кэбиспиттэрэ практика бүппүтэ биир ый буолан баран ол эрээри мин ол көрдөспүттэрин иһин ол оскуолаҕа ол сылы полностью бүтэрбитим ол декреккэ барбыт учууталы холбуйан инньэ ол үлэбин наһаа сөбүлээн учуутал буолар бигэ санаалаах хотя ол үөрэхпит үһүс төрдүс бэһис да курстарга сылдьан переводчигынан үлэлиир этибит Уонна ото эмиэ үчүгэй курдук этэ эрээри, оскуолаҕа үлэлиир наһаа үчүгэй эбитин ол онто үһүс курстан олох бигэ эрэллээх. Дойдубар баран Саха сиригэр Сунтаарга үлэлиэхпин аһара баҕаран кэлбитим. Онтон кэлбитин кэннэ министерствоҕа университекка ыыппыттара биллэн турар. Ону ол Министерство образования Егоровка киирэн учууталлыы барабын, английскай учуутала буолабын, Сунтаарга диэбиппин Сунтаарга наадыйбаттар Үөһээ Бүлүүгэ бараҕын диэтилэр. Ол хакката ону ылынан бараҕын барбытым Үөһээ Бүлүүгэ. Үөһээ Бүлүүгэ биир олоҕу үчүгэйинэн ааттанар Нам оскуолатыгар английскай тыл учууталынан киирэн сразу үлэлээн барбытым уонна сразу тутатына үлэбин чахчы сөбүлээн, оҕолору сөбүлээн, тэрилтэбин сөбүлээн аһара астынан үлэлээбитим. Ол хакка демократия өссө буола илигинэ ахсыс кылаас оҕолоро көрдөһөн октябрьтан заявление хоруйа миин классовоттан көрдөөн сразу класс салайааччыта буолбутум эмиэ. Уонна омук тылы буоларын быһыытынан эбэһээт клуб интернациональной дружбы диэн баар. Ол ону халайаҕын автоматически ол онно үлэлээн чэ интэриэһинэй баатык үлэлээбитим аһара астыммытым. Онтон икки сыл буолан баран Декреккэ барбыта эмиэ учуутал кэлбит, ол иһин Үөһээ Бүлүүгэ бэйэтигэр киирбитим. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ үчүгэй баҕайытык восьмилетняя школаҕа үлэлээ, аҕыс кылаастаах оскуолаҕа үлэлээн баран, били кэргэннэнэн, оҕолонон кэлэн манна Сунтаарга декретный отпуска олороммун үлэлээн киирэн барбытым эмиэ диэххэ. Ити бастакы оҕобун холобур оҕолонон баран сүүрбэ хоноот бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлэтэн ырбыттара, эмиэ киһини холбуйтара диэн онно киирэн үөрэ-көтө үлэлээбитим, эмиэ астыммытым. Онтон күһүнүгэр били манна хаалыахпын баҕаран иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа бэйэм учууталым Лидочен Николай Васильевич агитациялаан кучуйан ылан кини этийбитим, только на французскай тыл учуутала диэн. Онон бу условия маннык этэ бэһис класстарга английскай үөрэтэр буоллахпына киирэбин диэн английскай, французскай тыллары хаста тылы үлэлээн үлэлээн сылдьыппын 92 сыллаахха Били туох диэн буолбута, ол хахха били ветер перемен уларыйыы бөҕө, тэлэрийии бөҕө буолбута үчүгэй продвинутый оскуола арыйыаха диэн манна кэпсэтии бара турарыгар лицей, лицей диэн лицей да диэбэппит ол хахха гимназия дуу лицей дуу диэн мөккүөргэ турар этэ. Чэ били үрдүк таһымнаах оскуоланы талыллыбыт оҕолору үөрэтэр үөрэтэр оскуола диэн арыйыахха диэн 92 сыллаахха бу баччаҕа хаас оҕолоруна буордаан 92 сыл күһүнүгэр уже лицей үлэлээн киирэн барбыта. Эн онно лицейгэ үлэлии кэллиҥ? Мин онно лицейгэ үлэлии кэллим. Николай Васильевич олоҕу ыытыы, ким да ыытыан баҕарбат, естественно, то уже ол киирэн приказпын таһааттаран үлэлээн курьезный моменнарын элбэхтэр этэ. Үлэлээн барбытым сразу английскайынан баҕалаах оҕо элбэх баҕайы этэ, ол иһин чааһым элбэх баҕайы этэ. Уонна омук тылларын кафедратын сэбиэдиссэйинэн, кылаас салайааччытынан, ол иккис оскуолаттан оҕолорбун, бэһис кылааска ылбыт оҕолорбун бүүс-бүтүннүү илдьэ кэлбитим лицейгэ. Уонна үлэлээн киирэн барбытым. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол хахха хайа баҕарар оскуолаҕа били барыта хаҥа курдук буолан уонна үөрэххэ хайдах эрэ Михаил Ефимович Николаев аһара кынаттаабыта. Ол ол бириэмэ кэлэ да сылдьыбыта. Манна биһиэхэ лицейгэ эмиэ киирэ сылдьыбыта. Урок даже урокка сылдьыбыта. Ол урокка киирбитигэр отто хоһоону билэҕит оҕолор диэн ыйыппытыгар билэбит диэн Кыра оҕолор улахан хоһоону уоллаах кыыс туран эппиттэригэр аһара астыммыта. Уонна онтон салгыы били Бүлүү үөһээ Бүлүү диэки барарыгар кэпсээбит этэ, ол оннук үчүгэйдик оҕолор билэллэр эбит диэн уонна кини онтон хаҕалаан маннык диэн эппиттээх. Киһи икки кынаттаныан баҕарар буоллаҕына омук тылын билиэхтээх диэн чэ бу биһиэхэ аһары үчүгэй хабыдыалы биэрбитэ президеммит ол Николаев. Аһары үчүгэйдик үлэлээбиппит олимпиадаларга аһара кыттар этибит барытын отто бэйэбит оҥоробут. Ол быыһыгар били улуус барыта француз тылынан үөрэммит буолан учууталлары эмиэ үөрэтэр хайда эрэ эбээһинэстээх курдук билиҥҥинэн постоянно семинардары, курстары ыыта-ыыта учууталлар бары биир дьиэ кэргэн курдук аһары таһаарыылаахтык уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлээбиппит. Ол кэмнэри аһары үчүгэйдик саныыбын. Ол кылааһым 98 сыллаахха 11 кылааһы бүтэрэн бүтэрэн бардылар. 98 күһүнэ буолла, оскуолаҕа кэллим, арай били кылааһым хуохайдар хоччото хуох курдук, чуҥкук баайы курдук этэ. Тулаайахсыйдыҥ. Тулаайахсыйан хаалбыт курдук сананным. Уонна элбэх киһи көрдөһөр этэ, төрөппүттэр даҕаны. Ол быыһыгар первая школа тахсан английскай үөрэтэбин, көрдөһүүлэрин ыламмын, били французскай үөрэтэ сылдьыбыт оҕолор үөһэ тохсус онус эбэтэр 11 кылааска тиийэ английскай үөрэтэллэрин курдук оннук эмиэ үлэлиибин, баҕаларын толороммун. Ол хакка баҕалаах аһара элбэх этэ. Даже киэһэ оскуоланы бүтэрбит учуутал оҕолор французскайынан бүтэрбит оҕолор английскай үөрэтиэхтэрин баҕаран эдэр ыччат үлэһит оҕолор бу. Английскай көрдөһөн знание общества иһинэн эмиэ английскай үөрэтэр этим. Эмиэ аһара астынар этим. Бэйэм да астынабын, ол оҕолор да астыналлар этэ. Ол түмүгүнэн холобур биир оҕо сразу киирбит английскайга французскайынан оскуоланы бүтэрбит, ол английскай тылга экзамен туттаран киирдэ. Биир уол буола Москва юридическайга барда уонна английскайын биэскэ туттарбытынан аһара кынаттаммыппыт. Любовь Егоровна, эн туох ураты ньымалаах буолаҥҥын бу үлүгэр оҕолору иитэн үөрэтэн оҕо болҕомтотун таттыҥ? Ураты ньымалаах диэн этэр сыыһа буолар эбитэ дуу, методист быһыытынан сөп буолуо гынан баран, хаамай Сүрүн биричиинэтэ то үлэҕин бэйэҥ ол бастаан тылгын сөбүлүүгүн, онтон үөрэтэ дьонноргун сөбүлүүгүн, ол онтон бэйэтиттэн бэйэтэ тахсан иһэр буоллаа дии. Киһи киһи эҥин араас темпераменнара араас буолаллар оҕолор. Даже кылаас кылаас араас араас буолар. Итини туохтан өйдөөбүтүм диэри били Бастаан начальнига түөрт сыл үөрэнэллэр, үс сыл үөрэнэллэриттэн онтон түөрт сыл үөрэнэр буолбуттара. Онтон биир кылаас үс сыл эрэ үөрэнэр, биир кылаас түөрт эрэ сыл үөрэнэр. Оннуктар бааллар диит били Эльконин Давыдовна деген үөрэнээччилэр диэн араараллар этэ. Ону били ол үс сыл бүтэрэн кэлбит оҕолору үөрэтэрдээҕэр ол түөрт сыл үөрэнэн кэлбит оҕолору үөрэтэр ончатын, олох чыҥхатын хартыына. Онно атын методика атын сыһыан наада быһыылаах этэ. Холобур, үһүс кылаас кэнниттэн бэһискэ кэлбит оҕолору үөрэтэр сразу тэҥнээхтэрин курдук били бэйэҥ туоххар ритмҥэр киирэн тэбис-тэҥҥэ үөрэнэн киирэн бараллар. Ото түөрт сылы быһа аамайдаммыт оҕолору дьэ бэһискэ өр аамайданаҕын этэ. Бытаан баҕайылар, наҕыл баҕайылар, кинилэргэ барытын сүһүөхтээн үөрэтиэххэ наада эбит диэбит курдук этэ. Онтон кэнники бары оннук буоллахтара дьэ. Ол тоҕо оннук уратылаах этэй? Методиката атын буолла. Кинилэр ол түөрт сылы быһа биир программаны түөрт сыл просто дигэттэххэ биир программаны түөрт сылы быһа бытааннык үөрэниэхтээхтэр бу оҕолор өйдөөтүгүт оҕолор эҥин диэн били бытааннык хаҥырыахтааххын. Онтон ол үс сыллааҕыларыҥ буоллаана обычный ритм түргэнник үөрэнэ үөрэммиттэр, он түргэнник ылыналлар. Онтон ол именно итинтэн һылыктаан аны хайыыр буоллум. Бу тылга сыһыаннаах киһи тылы түргэнник ылынар оҕо туох баар атын предметтэр барытыгар үчүгэй буолар диэн. Ол онно быһаарбытым ити 95 эҥин 96 сылларга олох конкретно быһаардым тылга сыһыаннаах киһи барытыгар ол иһин тыл оскуолата баар буолуохтаах эбит диэн дьоннор да этэллэр төгүрүччү оннук гыныахха баар эбит диэн токкуйдаан баран ханна да аһар кыахпыт суох эрээри Борис Егорович Герасимовка первая школа таххын оннук. Класс арыйыахпытын ыһыалай били гимназический класс диэн ааттаан бу гуманитарный класстар арыйыахпытын баҕарабыт диэппити үөрэ-көтө сөбүлэспитигэр билиҥҥэ диэри махталлаахпын. Ол инньэ гынан 99 сыллаахха дьэ туох арыйдыбыт. Эмиэ күһүн оҕоно буордааһына буолла баҕалаах оҕо элбэх баҕайы гимназическай класстар диэн буолла. Онно киирэргэ элбэх баҕайы оҕо кэлэн улаханнык эмиэ куонкурустаан ыллыбыт. Баҕалаах оҕолор элбэхтэр. То биһи биирдии эрэ кылааһы ыллахпыт. С пятого по одиннадцатый диэн. Дьон наһаҕаламмыта чахчы дьиҥнээх учуутал буолан баран киһи били бэйэтиттэн бэйэтэ астынар, үлэтиттэн астынар уонна үлэтиттэн дуоһуйуу ылынара диэн хитиһилларга этэ. Тоҕо диэтэххэ бэйэҥ таптаабыт методикаҕынан, таптаабыт программаҕынан, таптыыр оҕолору кытта тэбис-тэҥҥэ күнү да быһа дьарыктаныахха сөп. Онтон программа хоруйбуппут комплексная программа обучение урочной, внеурочной деятельности бартын холбуу тутан. Ол аата буга английскай үөрэтэр, эбэтэр французскай, это икки тылы үөрэтэбит онно, сразу икки тылынан барбыппыт. Английскай оскуолаҕа үөрэппитин таһынан, ол онтун халгыытын эбии углубляйдыырга эбиэк кэннинээ дьарыктара эбэһээт халҕаныахтаахтар диэн, французскайга эмиэ халҕаныахтаахтар диэн ханаҕа кэлбиппит. Ол оннук оннук оҥорон киирэн үлэлээн били уруок таһынааҕы үлэбит эмиэ оннук хайысхаланан киирэн бардаҕа дии. Ол онно хаҕаламмыта. Москваҕа били бара сылдьан арай били аан бастаан туох Ромео Джульетта диэн Нотр-Дам де Пари диэн туохтар хаҥа хаҕаланан эрэллэр этэ. Мюзикллар омук сирдэриттэн киирэн туруоран эрэллэр этэ. Ол били тугун видеотын булан атыылаһан контрафактный быллаадь. Оны атыылаһан кэлэн дьон үтүгүннэрэн оннугу оҥоруохха туруоруохха диэн кылгатан оннугу туруоран оскуолабытыгар оҕо бөҕөтүн өрө туруоран аспыт. Ол гимназический класс, ага, театральные постановки, музыкальные спектакли диэн. Омук тылынан. Омук тылынан. Французскайынан, английскайынан, английскайынан спектакльлары «Приключения Тома Сойера» диэн английскайдыы туруорбуппут. Онтон итикке «И Нотр-Дам де Пари» уонна «Ромео и Джульетта» диэн эмиэ туруоран манна республикаҕа телевидениеда көстүбүппүт. Иркутскайга баран туохха бастаабыппыт театральнай конкурска фестиваль театрального искусства диэн тэрийэллэр этэ региональнай. Ол онно баран миэстэлэһэн эмиэ били кынаттанан оҕолор кынаттанан ол эбиэт кэннинээҕи дьарыкка дополнительнай занятияҕа баҕалла оҕо барыта баҕарар этэ. Кучча бары сылдьахтарын баҕалар. Оттон хааланан даһалгы туохтаат хахалыы спектакльларга олоҥхо туруорбуппут Туйаарыма Куо диэни ол эмиэ Иркутскайга бараары Мария Ивановнаҕа көмөлөһүннэрэн үөрэ-көтөн түҥ эмиэ бэйэтэ туспа олох энтузиаст фольклору туохтаан оҕолору үөрэтэн эмиэ чэбили астыныы онно элбэх этэ диэххэ наада. Ситиһиилэр элбэхтэр этэ. Аха, онтон туспа юридический статустанан Онтон аха ол оннук үчүгэй үлэлин олордохпутуна 2009 сыллаахха Петр Афанасьевич Потапов эһиги туспа барыаххытын баҕарбаккыт диэн баҕарабыт дии түстэхпит ону дьиэбит улах диэн ону гимназия оннугар юношескай гимназия оннугар тиндиэһини киллэриэхпитин баҕарабыт хайыаххыт этэй диэн оо дьэ биһи үөрүүннэн буолла Диэтин көрбөккө да тураммыт били туспа барарга диэн ханаабытыгар 308 оҕолоохпут. О первая школа 308 оҕолоохпут гимназическай класс. 308 оҕо баппатын баран көрөөт ырайбыт мөлтөөтө гынан баран хим биир аҕыйах тоҕо буолдун биһи манна били батарынан группаҕа группа курдук он түөттүү он алталыы батарынан эр оҕолор ылыахпыт диэн эмиэ набордаан эмиэ били ол бэйэбит оҕолорбутуттан бу баҕалаах оҕолор илдьэ кэлэн бу туспа кэлэн үлэлээбиппит уже хас сыл буолла быйыл гимназия 25 сыла тэриллибитэ гимназия тэриллибитэ гимназическай класстартан хаҕалаан 25 сылын быйыл аны күһүн бэлиэтиэхпит диэн баҕа санаалаах олоробут бу гимназия оскуолата атын оскуолалартан туох уратылааҕый? Ото ити эппитим курдук бастаан гуманитарнай диэн ааттаабыппыт. Гуманитарнай уонна гимназия диэн. Гимназия диэн дьиҥинэн хахалыы тылбаастатахха универсальнай үөрэтэр кыһа диэн. Ханнык баҕарар предметтарга дириҥэтэн үөрэтэр кыахтаах оскуола буолуохтаах диэн гимназия. Гуманитарнай диэн баҕалаах оҕолор бары киирэн үөрэниэхтээхтэр диэн уонна иккис өттүнэн тылларынан тылга сыһыаннаах киһи тылы баһылаабыт киһи хайдах баар үөрэҕи ылынара чэпчэки, кэбэҕэс диэн туохтааммыт сыллаах үлэлии олоробут. Тылынан түргэнник өйдүөх хоро түргэн нуучалыы даҕаны, омуктуу даҕаны, хахалыы даҕаны. Самое главное, хаха тылын баһылаабыт оҕо, хаха тылынан бэйэтэ үчүгэйдик билэр оҕо хаһан баҕарар, ханнык баарар тылылара түргэн, нуучалыы да түргэнник ылынар. Уонна таһалгыы английскай даҕаны, китайскай да тыллары үөрэтэрэ, ылынара чэпчэки. Дьиҥинэн английскай тыл аха аһара чэпчэки баайы тыл, хаамый чэпчэки тыл диэн такуйдуубун мин. Оҕолорго тынньа диэн үөрэтэбит биһиги. Онно би хака тылын баһылыыбыт. Хака тылын курдук киэҥ, хака тылын курдук баай тыллаах, баай словардаах тыл мээнэ хуоҕа. Уонна хака тылын курдук били ыарахан грамматикалаах, сложный грамматикалаах тыл эмиэ суох. Ону баһылаан олоробут. Ол кэнниттэн нууча тыла, нууча тыла эмиэ ыарахан. Ити мужской род, женский род, средний род диэн курдук мээнэ омук өйдөөбөт өйдөбүллэрдээх тыл дии. Ону билэргэ, хаҥарарга үөрэтэриҥ, ону баһылаабыт киһи өйө хайдар диэн. Ол олор кэннилэриттэн английскайы, французскайы үөрэтэр олох чэпчэки. Онтон ити билигин китайскай үөрэппиппит добуоччараатта. Китайскай биллэн турар ыарахан тыл, биһи ханнык да тылларбытыгар били майгыннаабат. Оҕо олох били өйө мэйиитэ памята үчүгэйдик хайдыбыт буоллаҕына ылынар тыла диэн ити. Биириһинэн, иккиһинэн бу билиҥҥи бириэмэҕэ кытай тылын билиэхтээхпит диэн киһи барыта өйдүүр, оҕолор кытта өйдүүллэр. Ол иһин сөбүлээн дьарыктаналлар биһиэхэ кытай тылын үөрэтэбит. Онтон бу оскуола буолан тэриллэргэр бэйэҥ кадргын хайдах ол гимназияттан илдьэ кэлбитиҥ дуу эбитэр отой Аха, гимназическай класска. Бастаан гимназическай класстар арыйарбар элбэх паайа эдэр учууталлар кэлбиттэр этэ первая школаҕа. Олору кытта били хас биирдиилэрин кытта кэпсэтэн баран үлэлиэн наһаа да баҕалаах оҕолор диэбиттэри эдэр учууталлары ылбытым. Онно первая школа үлэлии сылдьар. Онтон ол оннук баҕалаах оҕолорбун илдьэ бу бэттэх гимназия туспа юридическое лицо буолан кэлэрбитигэр эмиэ илдьэттии кэлбитим онтон уонна эбии набордаабытым. Бары кэлбэтэхтэрэ биллэн турар. Онно кылаастаах учууталлар бааллара, онно улахан оскуолаҕа үлэлиир, конечно, биллэн турар ордук интэриэһинэй диэн хаалбыттара. Но биһиги үлэһиппит мэлдьи тиийэр. Онон астынабыт. Ити тыл үөрэтэр оскуола буолар быһыытынан үөрэнээччилэри били образовательный туурунан омук иһигэр илдьэ тахсааччы ол туһунан кэпсээри. Аан бастаан 1994 сыллаахха Тэбили граница аһыллыбыта, перестройка кэнтэ границалара аһыллан ом кириэр сыдьаан хаҕаламмыта ол. Хаҕаланаатын кытта эмиэ Михаил Ефимович Николаев этиитинэн кини быһаччы халайыытынан да диэххэ сөп буолуо арааһа. Омук сирдэригэр чуолаан Англияҕа, Великобританияҕа оҕолору үөрэттэрэ ыытар туох ылыллыбыта. Былаан диэххэ дуу. Олимпиада кыттар үчүгэй оҕолору талан английская чахчы билиэхтэрэ диэбит оҕолору ылаттаан олонно ыыталыыр буолбуттара. Бастакы улахан группа ити 94 сыллаахха 30 онус кылааһы бүтэрбит үксэ уолаттар түөрт биэс кыыс баар этэ уонна барыта 25 уол. Онус кылааһы бүтэрбит уолаттары илдьэ Англияҕа King School of English диэҥҥэ үөрэттэрэ илдьибитим. Элбэх баай оҕону илдьибиппиттэн бэйэм бастакы барааһыным ол Англияҕа билбэт дойдум диэххэ сөп уонна тиийэн баран ол туохтуубун 30 уолаттары онно манна барыахтарын кэлиэхтэрин баҕара сылдьар куорат оҕолорун илдьэттии баран бары үчүгэйдик үөрэммиппит. Үс сыл үөрэнэн баран бу оҕолор туохтарга араас колледжтарга тарҕаспыттара. Үөрэнэн онно хаалбыттара үгүстэрэ. Омук дойдутугар да? Омук дойдутугар үөрэнэ. Оттон онтон бүтэрэн кэлбиттэр үксүлэрэ. Аҕыйах оҕо хаала сылдьар онно. Хунтаартан ол иһигэр биир хунтаартан ол. Чахчы сүүрбэччэ сыл оҕолору аан дойдуну Американнаан, Англияннаан, Англияннаан, Францияннаан элбэх оҕону элбэх группаны почти сыл аайы таһааран били үөрэ омук тылларын үөрэтэллэригэр эбии олук эбии интэриэс эбии мотивация үөскэтэргэ үлэлээбиппинэн астынабын. Ол гынан бу кэнники сылларга, кэнники уонча сылларга бэйэм мунньанарга сананан араас аан дойдуну элбэх сири кэрийдим диэххэ наада. Европаны бүтүннүү кэрийбитим уонна кэнники туоҕунан арыыларынан араас аан дойду интэриэһинэй дойдуларынан арыыларга сылдьан сынньанар, дуоһуйа, астына салгын сиир уонна чэ били хаҥа Африка курдук дойдуларга сылдьан бэйэбэр эмиэ хаҥа арыылары оҥорбуппунан оҥорорбунан астынабын уонна баҕаран туран ити айанныырбын, путешествуйдуурбун сөбүлүүбүн. Бу туох кэмигэр пандемия кэмигэр Саха Республикатын эмиэ кэрийэн элбэх улуустарга сылдьан ити олоҥхо ыһыахтарын кэрийэн спартакиадаҕа даже сылдьан көрөттөөн улуустары кэрийэн элбэх сиргэ сылдьабын. Онтубуттан астынабын уонна сиэннэрбин эҥин илдьэттии сылдьар былааннаахпын. Кэнники көрдөттүүр, кинилэри илдьэттии сылдьар, үөрэтэлиир сыалтан тыл эрэ билэринэн диэн буолбатах, аан дойдуну арыйар сыаллаах айанныырбын сөбүлүүбүн, айанныыбын, айанныаҕым даҕаны. Бу үлэлиириҥ тухары омук тылыгар оҕолору үөрэтэҕин. Дьэ, төһө оҕо бу эн үөрэнээччилэргиттэн омук тылын учуутала буоллулар, дойдуларыгар төһө кэлэн үлэлии сылдьаллар? Омук тылын учууталлара диэн бастаан ааҕар этим, билин интэриэһинэй этэ. Аан бастаан ити гимназическай кылааска 2 тыһыынча сыллаахха бүтэрдэхтэрэ дии. Ол били француз оҕолору ылаҥҥын үөрэтэн баран 2 тыһыынча сыллаахха бүтэрбит оҕолор тон 10 оҕо омук тылыгар киирбит. Онтон били туохтааммын ааҕан киирэн барбытым. Хаһан эрэ 125-кэ тиэрдибитим, онтон кэнники аахпат буоллум. Аахпат буолбутум, ото били некогда диэбит курдук, ол иһин хурунан да испэппин. Уонна кэнники оҕолор ол английскай тылыштары буолуон баҕалаах оҕо аҕыйах билигин оннук ажиотаж буолбатах. Үөрэтэллэрин үөрэтэллэр, онон бышталлыы барыахтарын баҕарар оҕо суох. А так учуутал буолбут оҕо аһара элбэх. Хунтаар улууһугар холобур туох да омуна суох улуус оскуолаларыгар барытыгар үлэлииллэрэ буолуохтаах. Үлэлииллэр, отто билэбин. Оскуола аайы бу Хунтаар иһигэр эмиэ уонна республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьаллар. Онтон гимназия тэриллибитэ 25 сыла буолла диэтиҥ. Онтон гимназия бүгүҥҥүтүн туһунан тугу эбии этиэҥ этэй? Гимназия бүгүҥҥүтэ диэн ото былаан элбэх, уларыйыы-тэлэрийии элбэх. Гынан баран били биир хайысхабытын иһин биир тутуһарын тутуһуохпут. Гынан баран үөрэх үрдүк үөрэҕэ особенно наадалааҕын оҕолор өйдөөн били үөрэххэ тардыһалларын уонна ханнык үөрэххэ баралларын уже быһаччы билиэхтээхпит. Билин хас биирдии оҕо ханнык үөрэххэ барара даже бэйэтин баҕатынан буолбатах эрдэттэн профориентационнай үлэни үлэ ыытан ол Хунтаарга биһиэхэ туох тиийбэтий диэн. Туох үлэһиттэр тиийбэттэрий, ханныктар наадаларый диэн ол онно оҕолору олох чопчу хайысхалаан ыытар наада буолла. Ол иһин үрүҥ хайысханы бу бүгүҥҥү күҥҥэ профориентационнайга ыытыахпытын баҕарабыт. Ол иһин ити туох ханнык ханнык тэрилтэлэргэ үлэһитти үлэһиттийбэтэ элбэх Учууталларга эрэ буолбатах. Араас араас специальностаах, араас идэҕэ үлэһиттэр улах тиийбэттэр. Холобур, ити электриктэр да тиийбэттэр, элементарно ити ЖКХ үлэһиттэрэ да тиийбэттэр, специалистар диэн этэбин. Именно били Ити хуол оҥоруутугар үлэһиттэр тиийбэттэр дии саныыбын. Или үөрэхпит тиийбэт дуу дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ хуол ити асфальт кутан. Муҥнаналлар онтулара 2-3 сыл буолан бадьан аҥаалда диэн тугу итиннигэ дьону уһуохта ханнык да иһиргит Аляска эҥин сылдьыбыппыт да итинник эҥин буола ханна да итинник буолбат эти биһиэхэ эрэ хуолбут кыайан оҥоһуллубат ол аата туохпут эрэ хатаммат. Ол ону хатыыр курдук специальностар специалистар наадалар диэн токкуйдуубут. Ол иһин ити тэрилтэлэри кытта биһиги үлэлээбиппит хаста сыл буолла. Били шефтэһэр диэбит курдук. Ол онно сылдьаннар оҕолор били билэн көрөн, ол онно хайысхаҕа үлэлиэхтэрин, специальность ылыахтарын баҕаралларын курдук тэринэн үлэлиэххэ наада диэн. Онно хайысханан үлэлиибит. Ити эппиттэрин курдук, эппитим курдук, ол омук сирдэригэр элбэхтик сырыттахпыт. Гимназия оҕолор элбэх оҕо сырытта. Почти сыл барар этибит Англиянан, Американнан, ити Шотландиянан, Ирландиянан, Исландиянан тиийэ баран кэллэ Франциянан. Элбэх оҕо сырытта, ол сылдьан били сылдьалларын тухары көрөллөрүн курдук билигин оҕолор төрөппүттэринээн аан дойдуну бары кэрийэллэр дии. Онно манна бары сылдьаллар дии. Ол сылдьан били көрөн, билэн, опыт атастаһан диэн кэлэллэр эбитэ буотта буоллар диэн баҕалаахпыт. Уонна ол 92 сыллаахха оройуон делегацията Аляскаҕа баран Денали National Park диэни кытта побратим буолбуппут. Ол онно сылдьан ити опыт атастаһар курдук эмиэ тэрилтэлэр сылдьыһаллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Ол сылдьыбыппыт ыраатта уже хас сыл буолла. Вот. Оттон эн бу оскуолаҕа уопсайынан чордон түөрт сыл учууталлаатым диигин дии. Урукку үөрэнээччилэри кытары билиҥҥи үөрэнээччилэргин тэҥнээн көрдөххүнэ туох уратылаахтарый? Урут даҕаны билигин даҕаны дьиҥинэн саха оҕото үөрэххэ аһара баҕалаах үөрэниэн баҕарар, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах. Ол гынан баран бу билиҥҥи, особенно кэнники сылларга ити гаджеттар оҕолорго аһара куһаҕан туоҕу хабыдыалы оҥорон эрэллэр. Ити кинилэртэн сылтаан оҕолор памяттара мөлтөөтө. Хин биир хайдах да гыммыт иһин киһи ханнык да вообще олоххо Киһи память үчүгэй буоллаан ордук кыайыылаах, хотуулаах, ордук ситиһиилээх буолар буоллаа дии. Тугу эрэ ылынымтыа, туох эрэ ордук чугас буолар буоллаа дии. Ону оҕолор буолла билиҥҥи оҕолор памяттара мөлтөх диэн токуйдуубун. С одной стороны, а с другой стороны билиҥҥи оҕолор уруккутааҕар түргэн, өссө түргэннэр. Өссө били бириэмэҥ оннук буоллаа дии. Түргэн баайтык ылыналлар. Уонна түргэн баайтык умнаҥа биһэллэр. Ол умнубаттара наада. Память хайыннарыахха наада диэн. Төрөппүттэргэ сөбөлүүбүн уонна биллэн турар урукку оҕолоруҥ үөрэппиттэрин, ылбыттарын тута сылдьаллар, онон үчүгэйдэр бу. Билиҥҥи оҕолор куһаҕаннар диэн мата билиҥҥи оҕолор өссө интэриэһинэйдэр, өссө үчүгэйдэр. Билиҥҥи учуутал ити оҕолору кытта тэҥҥэ барсар туһугар олох сайдыыттан хаалбакка түргэнник барсан иһиэхтээх диэн. Оҕолор тугу барытын ити электрониканы улахан киһитэ түгэнник ылыналлар. Били инстинкт быһыытынан ылыналлар хайда оҕо төрүү төлүппүөннээх төрүүр диэбит курдук да компьютер эҥин сразу ылыллар такыйан киирэн балла. Мин 92 сыллаахха 96 сыллаахха бастаан компьютерданарбар Аҕалан туруордум дьиэбэр таҥнаран туруоран баран тыытымаҥ диибин, билбэппин диибин. Оҕолор дьэ тыытан көрүҥэр оҕолорум кыралар бэйэм оҕолорум. Онтон биирдэ үлэбиттэн кэлбитим доҕоор оҕолорум онтубун холбоон оонньуу олороллор. Просто уҥан түһэрыстым адьаппыттар быһыылаах дьим. Онтума бэйэлэрэ билэннэр таккыйаннар уже холбоон оонньуу холбонон оонньуу олороллор. Ити оҕолоруҥ туһунан кэпсээбиччэ бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээри. Ото икки оҕолоохпун. Уоллаах кыыс. Иккиэн английскай тыл учуутала үөрэхтээхтэр. Кыыһым туоҕа бүтэрбитэ угунан барар. Ото кэнники аныгы үөрээбит менеджмент управление диэн үөрэхтээх онон баран үлэлээбэт онтунан телевидениеҕа үлэлиир. Уолум буолла то учууталым, коллегам миэхэ эмиэ учууталлыы сылдьар. Эпикадлы бэйэбитин кытта бу гимназия аҕыс гимназияны бүтэрбит учууталлар үлэлии сылдьаллар. Китайскай тылы, хака тыл, хака тылын, нууча тылын, английскайы уонна ким бар этэ? Икки английскай үөрэппит оҕолорум барда. Үөрэнээччилэрим. Үөрэнээччилэрим Учууталлыы сылдьаллар тэҥҥэ. Аха, интэн халгытаарыйа киэн тутта кэпсиэххэ сөп. Гимназияны бүтэрбит оҕолор олох. Дойдуларыгар кэлэн туһалаах дьон буолаары үлэлии кэлэллэриттэн биһи аһара астынабыт, киэн туттабыт уонна үчүгэйдик сыаналаналлар үлэлииллэригэр, үлэлэригэр ханнык ханна да үлэлээбиттэрин иһин. Ол министерство аайы барытыгар бааллар быһыылаах, оттон бу Һунтаарга первый замглавы, начальник молодежной, молодежной политики диэн отдела улуусна администрацияҕа эбэтэр местный администрацияҕа киирдэххэ гимназияҕа киирбит курдук анаан оҕолорун гимназияны бүтэрбит оҕолор үлэлии сылдьалларыттан көрөн киһи астынар ити балыыһаҕа бардахха эмиэ ол курдук. Төрөппүттэриҥ тустарынан уонна бииргэ төрөөбүттэриҥ тустарынан кэпсээрий. Мин Евсеев Егор Евсеевич диэн Иилмен күөлгэ ото Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын инвалидын оҕото буолабын. Сэрииттэн кэлэн баран, ото эдэр уол сэриигэ барда дьонтон кэлэн баран ийэбинээн эмиэ тыыл ветерана Архипова Мария Гаврильевна диэн Хадантан төрүттээхтэр холбоһон аҕыс оҕолоох дьиэ кэргэн иккис оҕото буолабын. Алта кыыс уонна икки уол оҕоломмуттара. Бары араас идэлээх барыбытыгар үөрэх биэртэлээн барыбытын оннубутун буллартаан баран ийэбит бу соторутааҕыта өлбүтэ. Аҕабыт ол инбэлиит буолан эрдэ мин тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына өлбүтэ. Мин иккис оҕобун, кини тохсуска сырыттахпынан өлбүтэ. Инньэ гынан ийэбит ол Мария Гаврильевна аҕыс оҕону барыларын атахпытыгар туруортаан, атаахтатан улаатыннартаан таҥас бөҕөтүн тигэн таҥыннарар этэ барыбытыгар моднай баай буоларбын буоларбытын өйдүүбүн бары кыра уолаттарга кытта оннооҕор ыһыах аайы бары кучча барыбытыгар хаҥа таҥас тигэр этэ. Уолаттарга кытта мандарюшкалаах кофта, шортик эҥин тигэн таҥыннар этэ. Ол хахха маҕаһыыҥҥа атыыланар аҕыйах буол иһин барытын тигэн, ретузаҕа тиийэ баайан, унтуу тигэттээн, ону кырасыабай гына билэлээн, чэ, кыраһыабай гына таҥыннартыырын аһары сөбүлүүр этэ. Бэйэтэ эмиэ кыраһыабай баайтык таҥнар этэ. Ол оннук семьяҕа улааппыппыт биһи бар араас идэлээх дьон буолан тахсан кэлбиппит. Журналистар бааллар, юристар бааллар, үксүлэрэ биһиэхэ учууталлар уонна от икки киһи бу омук тылынан дьарыктанныбыт диэххэ почтовай сибээс, налоговай сулууспа аҕабыт налоговай сулууспа туга этэ, эмиэ ветеран этэ. Биир кыыспыт эмиэ налоговай сулууспа ветерана разрядтаахтар иккиэн. Оннук онтон хойукка диэри ол ийэбин кытта бииргэ олорон мин бу харайан ыалдьан бу дойдуттан барбыта. Эрээри киһи ханнык баарар киһи миһаныахпар ол били төрөппүттэрин көрөр, харайар буоллаҕына били бардахтарына киһи улаханнык аһыйбат хайдаары наоборот киһи бэйэтэ астынан хайдары иэспин төлөөтүм диэн киһи астынаһаныыр буолар эбит. Төрөппүттэргин харайдаххына, көрдөххүнэ, кинилэр били баҕаларын толордоххуна уонна кинилэр эйигиттэн астыналларын көрдөххүнэ би киһи төттөрү бэйэтэ дуоһуйуулар эбит. Барбыттарын да кэннэ астынаҕын үчүгэйдик махталлаахтык ханыыгын мэлдьи ахтаһаныы сылдьаҕын диэн үчүгэйбит төрөппүттэрдээх буолан аҕабыт үөрэх чааһыгар аһара строгай этэ грамотнай баҕайы этэ онтон байыаннай киһи курдук олох күн аайы били аҥата суох киэһэ кэлин дневникпытын туттарабыт онно кини илии баттыыр буолар этэ субуотаҕа эбэһээт чаһыанабытын барытын ыйытан тэйэр буолар этэ. Оттон мама дьиктибэ методикалаах этэ. Хаһан эми оҕолор хайда үөрэнэллэр диэн били ыалдьыттарын кэлэ сылдьан ыйыталлар ба. Орто эт орто үөрэнэ сылдьаллар диир. Наһаа үһүргэнэ саныытым хайда ортотук үөрэнэр баҕайыбын диэн. Вот. Улаата төрөппүт мунньаҕа Аринаҕа сылдьар этэ да? Аҕабыт сылдьар. Онтон аҕабыппар бүтүн кэннэ кыраларга маама сылдьар буоллаҕа дии. Ийэбит сылдьар буолбут, онтон улахан оҕолор сылдьааччыбыт. Вот диэн. Любовь Егоровна, эн уһулуччу учуутал, олох аатырар учуутал быһыытынан дьон тылыттан даҕаны истэбин хэп. Эйигин буһунтаарга олорбуккун дибэт, эйигин онно-манна үлэлэт ыҥыр хатаабаттар этэ Дьокуускайга, үрдүк дуоһунаска эн бу олой утуйан хунтаарга олорбуккун дии. Ол аһаа кэлиэхпиттэн, это ол манна кэлиэхпиттэн үлэлээн миэстэбин буллаам дии дьиҥнээх миэстэбин ол иһин баччааҥҥа диир олордоҕум. Ото ыҥыраллар этэ биллэн турар. Иван Иванович Шамаев пучиаһатаабыта, ол били кини уолаттарын дьэ баран кэлиэхпиттэн уолаттар агитациялаан биһиэхэ олох кэлэн аал диэн. Агитациялыы сатаабыта. Онтон Нина Алексеева аһар элбэх чааска сылдьар эбиккин, мин эйиэхэ 18 чааска хоччо хамнаһы биэриэҕим кэлэн хаал диэн эмиэ кучуйа сатаабыта. Оннук предложениелар бааллар этэ. Биллэн турар, ону мин хайдах да оҕолорбун быраҕан уонна холобур классоводтыы сылдьар киһи классоводствотын быраҕан барарын олоҕу өйдөөбөппүн, оҕолордоох буолар этим постоянно кылаас салайааччытын быһыытынан. Били предатель курдук сананыам дии саныыбын, онтон уже гимназияланан баран бүттэ. Барар туһунан санаабаппын даҕаны. Эп. Өссө билиҥҥи педагогическай коллектив кыынын арыйарыҥ буоллар? Билиҥҥи үлэһиттэриҥ туһунан. Били бэйэҥ үүннэттээн таһаарбыт тэрилтэҕэр үлэлиир курдук дьол да диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ бары единомышленниктарыҥ бары эн тугунан тыынаргын билэл ровно эн курдук тыыналлар биир сир диэки бары көрөбүт ону баҕарабыт диэбит курдук бары били куолаан үлэлииргэ аһары үчүгэй тэрилтэлээхпин эдэрдэр гынан баран то билигин уже эдэрдэр диэбиппин бастаан аһылларбыт эрэ эдэрдэр этэ гынан баран уже опытырдылар 10-15 сыл үлэлээбит учууталлар бааллар ол быыһыгар эдэрдэр эмиэ бааллар үлэлии сылдьаллар уонна үчүгэйэ диэн это биһигиттэн үүнэн бараллар гимназия үлэһиттэриттэн ону хайыыр да кыах суох ол оннугар хаҥалар кэлэллэр эмиэ били биир темпераменнаах, биир интэриэстээх, биир сыаллаах уонна били бары биһиги курдук трудоголик дьоннор, үлэлиэн баҕалаах дьоннор, үлэлэрин сөбүлүүр дьоннор, именно учууталлыахтарын баҕарар дьоннор кэлэн үлэлии сылдьаллар. Инньэ гынан оҕолорго да үчүгэй, учууталларга да үчүгэй киһи астынар. Эдэр коллектив. Эдэр коллектив. Хүрбэ биэс сыл тухары бу гимназияны халайан кэллиҥ дии биир бу халайар үлэҕэ сылдьар ыарахаттардаах, туора үчүгэйдээх буолуо бу эдэр халайааччыларга тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр халайааччыларга, конечно, биллэн турар халайааччы буолла даҕаны биле билэрэ элбэх буолуохтаах. Учууталларынааҕар, бэйэтин учууталларынааҕар, бэйэтин коллегаларынан туох эрэ ханан эрэ тугу эрэ ордук билиэхтээх, били кини урут или урут билиэхтээх тугу эрэ ол урут билэн кини кэпсээтэҕинэн ону атыттар ылыналларын курдук ону ылыннара сатыахтаах диэн токуйдуубун. Уонна биллэн турар, ханнык баҕарар халайааччы олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан олох биир да күн хаалыахта инники сылдьыахтаах ханнык баҕарар халайааччы. Оттон билиҥҥи бириэмэ этэрим курдук учууталлар эмиэ инники сылдьыахтаах тураччаҕа оҕоҕо интэриэһини. Учуутал оҕотооҕор ордугу билэр буолуо оҕо дьэ интэриэһиргиир. Бу тоҕо кини ону билэри мин ону баҕарабын диэн. Били Мичил миигиттэн ыытар мин директор буолуохпун баҕарабын ханна үөрэнэҥҥин директор буолбуккунуй диэбитигэр дылы. Аны эн туох диэн эппиэттээтиҥ? Ото ханнык баара үөрэххэ киирэн үөрэн, үөрэнэн бараҥҥын дьэ тэрилтэҕин тэрин диибин. Билиилээх, кругозордаах буолуохтаах диэн. Билиилээх буолуохтааххын биллэн турар диэн. Бу Любовь Егоровна бэйэҕин биэс тылынан даҕа санаатынан хайдах ылынаҕыный, хайдах киһибин диэн? Это чахчы трудоголикпын. Люблю свою работу. Ола үлэбин сөбүлүүбүн, үлэбиттэн дуоһуйууну ылабын. Сүрэҕэ суохпун. Ханан эрэ трудоголикпын диир. Трудоголикпын онон баран о били если мне это не интересно, мин оны баҕарбаппын, гыммаппын кыайан. Ол аата сүрэҕиҥ баҕатынан гынаҕын. Сүрэҕим баҕатынан гынабын. Аха. Уонна хайдахпыный доҕор? Общительнайбын билинэбин. Отой. И у меня много друзей. Ол иһин да бу. Вот общительный диэн много друзей диэн биир буолуо элбэх табаарыстардаах диэн. Учуутал оҕолортон үөрэнэр оҕолор элбэх баайы оҕо биир учуутал уонна кылааска холобур сүүрбэ оҕо олорор дии. О сүүрбэ оҕо билэринэн учуутал хайдах да билэр кыаҕа суох. Сүүрбэ оҕоттон тугар ордук оҕолор ордук билэллэр. Онно киһи учуутал оҕолортон эмиэ постоянно үөрэнэр. Тугу эрэ ордук хаҥаны билэр. Мин билбэппин, мин холобур иһиэммиттэн элбэҕи ыйытабын. Иһиэннэрбиттэн тугу эрэ хаҥаны постоянно билэн үөрэттэрэн тахабын. Ону мөҕө-мөҕө үөрэтэллэр. Ону инньэ гынан киһи сылдьарын тухары үөрэнэр диэн этэбин. Биириһинэн, иккиһинэн буоллаҕына киһи өһүргэс буолуо суохтаах, киһи киһиэхэ өстүйүө суохтаах. Ханнык да балаһыанньаҕа. Ити өстүйээччилэр, өһүргэмсэхтэр туох дьоннор дии саныыбын. Били комплекстаах дьоннор, туора бэйэлэрэ ханнык эмэ итэҕэстик хананар дьоннор өһүргэс буолаллар или өстүмсэх, өстүйүөх туох сииллэр өстүйэллэр. Өстүйэллэр, аһа түргэнник өстүйэллэр диэн. Диэн уонна ото били хаастаах, опыттаах киһи быһыытынан этиэм этэ, киһи чахчы үөрэ-көтө олоруохтаах сылдьарын тухары. Мин били кимнэри Петр Тобуруокабы кытта чугас алтыспыт дьоллоохпун. Эмээхин Евгения Васильевна уонна Петр Тобуроков диэн. Олорго сылдьар этим, олор улахан хаастаах дьоннор буолла холобур. Ол интэриэстэрэ, ол ону интэриэһиргээбит бу умайбыт харахтарын киһи онно аһара сөҕөр этим билигин өйдүүбүн. Бу французская мода журналын көрдөрөбүт, көрөбүт. Ону дьэ күнү быһа ырытыһар ол Евгения Васильевна. О, ким буоллаана Тобуроков мин омук тылышталбын буоларбын билэн, ону интэриэһиргээн, кимиэхэ эрэ бэлэм перевод тылбаастаммыт хоһооннордоох буоллаа дии. О хоһооннорун английскайдыыттан төттөрү хахалыы переводтар тылбаастатар. Ол тылбаастатан баран үөрэрим прям хараҕыттан уу таххар этэ. Ол оннук олох хара кырдьыахтарыгар диэри үөрүнньэҥнэр этэ. Ол били наһаа да үчүгэйдик тылбаастыыллара төттөрү бэйэм тылбынан хаҥаран кэллиҥ диэн аһары өһөҕөн хөхпүтэ бу харахпар баччааҥҥа диэри баар Петр Николаевич Тобуроков. Уонна ол Евгения Васильевна олох били олоххо интэриэһэ билиҥҥи олоххо интэриэһэ уоттаах харахтара киһини аһара астыннарар. Ол иһин киһи сылдьарын тухары үөрэ-көтө туох эрэ интэриэһиргии, туох эрэ постоянно хаҥанар сылдьыахтаах. Кыраттан да үөрэ сылдьыахтаах, открытие оҥоруохтааххын. Оччоҕуна киһи миһаныахпар кырдьыах уохтаах дии саныыбын. Туох эрэ постоянно открытиены оҥорор, туох эрэ хаҥаттан хаҥаны билэр буоллаххына, онтугуттан дуоһуйуу ылар буоллаххына, дьэ ол чахчы били киһи үйэтин уһатара буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Любовь Егоровна куруук этээччиҥ дьи мин үлэһит дьону мөҕөбүн диэн. Дьара интиҥ Аха. Биллэн турар, үлэ били Айталина Павловна диэн организатордаах, педагог организатордаах классный руководителлиҥ сылдьыбыта. Үлэһит да үлэһит, ола хара сарсыардаттан дьото хурҕаан олорор. Хаамай хойут оскуолаттан, гимназияттан хойут барар. Ол быыһыгар ханна эрэ тугу эрэ сыыһар буоллаҕа дии. Дьэ ол сыыспытын бартым мин ону мөҕөбүн кинини, ытыар диэри мөҕөбүн. Маны сыыһа уруйбуккун, итини сыыһа уруйбуккун. Ону өһүргэни уохтааҕа эбитэ буолуо. Ону билики эдэр буолуо, оҕо буоллаҕа дии. Ону буолла инньэ гынан ол ытыар диэри мөхсөр этибит. Оһунан ба, конечно, төйдөтөбүн. Она знает, что она моя любимая били коллега диэн үчүгэйдик үлэлиирин билэбин бу этэбин буолла киниэхэ. Ити билигин холобур Марина үрдүттэн олох түспэппин элбэх паайын үлэлиир. Хиэри таһынан элбэхтик үлэлиир, онон баран чахчы эмиэ хаамый мөҕүллээччи кини. Үлэтэ элбэх буоллаҕа, сферата элбэх баҕайы. Ол быһыар иһин биир туора таххар буолла, ону туора көннөрөөҕүн ардыгар баар бэйэм ыһыһарым буолуо. Эрээри бэйэм ханаабын этэбин буоллаа дьи. Ону мөҕөр диэн өйдүүллэр сорохтор, ону ити били хорошо Марина өйдүүр, хаһан это үксүлэрэ коллегаларым өйдүүллэр, өһүргэммэттэр. Онон эмиэ астынабын ол иһин. Ото бу гимназия эргэ оскуолаҕа үлэлээн олоробут дии. Итини инникитин туох дииллэрий? Инникитин отта Тутуһаҥа гимназия тутуллуо ду? Гимназия тутар, хаҥа оскуола тутар баҕа баһаам ото халыйааччылар дэннэ диэн баҕараллар. Бу бэйэбит территориябытыгар ыраах паай олоробут Томуһукаан хомустаах территорияр хаҥа оскуола тутуллуохтаах диэн ото туруорсубуппут ыраатта буолла уонча сыл, уонтан тахха сыл буоллаҕа дии. Онон баран хайдах да плаҥҥа киирбэт быйыл отто туоҕа проега оҥоһуллан баран ти туоҕа кыайан утверждениены ылбакка сылдьар туохтан илик быһаарылла илик баҕа баар Ону лицей урут тутуллоххон киирэр баҕарарыгар киирэригэр аһара баҕарабыт тоҕо диэтэххэ лицей көстөҕүнэ лицей дьиэтигэр пока баран эрийэ эбиппит буолуо диэн Тарыы бөҕө диэн. Бэйэм былыр-былыр үөрэммит оскуолам ити лицей. Ээ, отуйрукку. Хит оскуоланы бүтэрбитим. Хунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолата. Аха, Любовь Егоровна кэпсэтиибит түмүгэр көрөөччүлэргэ баҕаһынан. Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ хас биирдии киһи олоҕунан, үлэтинэн, дьиэ кэргэнинэн, оҕолорунан, сиэннэринэн астыныыны, дуоһуйууну сөпкө олорон били. астыныыны ылалларыгар баҕарыам этэ. Хас биирдии күнтэн, хас биирдии арыйыыттан, хас биирдии көрсүһүүттэн, хас биирдии туох эрэ саҥаны көрдөххө, онтон астынан үөрүүнү баҕарабын. Хэп махтал. Любовь Егоровна бүгүҥҥү сэһэргэһиэх биэриибэр кыттыын ылбыккар сүрэхпиттэн эмиэ махтанабын. Этэҥҥэ буол, барыта үтүө буоллун. Күндү көрөөччүлэр, сэһэргэһиэх биэриим бүгүҥҥү таһаарыыта манан түмүктэнэр. Эһиги мин каналбар суруттарыҥ, лайкта туруоруҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.